Mae mor boeth allan. Okay? Mae'r ha yn ffain, mae'r ha yn gret, fi lyfr ha. Ond mae gwynaf fi a croen fi a whole corff fi yn teimlo fatha bod o'n toddi a ddim yn gwybod wneud yn beth. Nes i'n hyferi ffam i'r silent. Na. Helo, enw fi di Llio Angharad a croeso i'r efengyl o Ffasiwn Mewn Munud yn dod ar newyddion diweddar a ffasiwn i chi mewn munud yn Gymraeg. Mae hi'n adeg yna o'r flwyddyn lle gennych chi pre-Spring Summer 2017, casgliadau a presentations yn cael ei gynnal. A mae Michael Kors wedi rhoi ban ar ddefnyddio cyfryngau cymdeithasol mwyn dangos y dillad a'r casgliad i'r cyhoedd. Yn dilyn y cyflwyniad, dim ond 5 llun yn cael ei ryddhau i'r cyhoedd ar gyfer ei iwsio mewn reviews a cylchgronau a falle. Ac os ydych chi yna i weld y dillad ac i weld y cyflwyniad eich hun, da chi'n mynd i weld o tan mis Hydref pan bydd y casgliad allan yn y siopa. Ond pam I hear you ask? Os ydych chi'n gofyn, os ydych chi ddim hyn yn rili awkward. Wel, mewn dasgrifiad rhyddhawyd gan Michael Kors, we feel our clients and fans will love getting a sneak peek of the collection as opposed to inundating them with too much imagery too soon. Ultimately, this is about creating more excitement when the product is available. Basically, because maen nhw'n mysterious AF. Ond dwi'n gwybod pwynt nhw, achos mae bob un casgliad sy'n cael ei ryddhau a cael ei arddangos gan unrhyw ddilynwyr, dwi'n gallu cael o yn fyma reit rwan mewn eiliadau. Felly, I suppose bod o'n wahanol bod chi'n gorfod actually mynd i'r siop i weld o. Anyway, byddech chi'n feddwl o'r social media ban, gadwch i fi wybod yn y comments isod, a na i weld chi in a few days. Ta-ra!